Kedok. Kunci nih, mana orangnya ya? Kemana si Ledok ya? Gue jauh-jauh. Ledok. Bener gue dikadalin. Telepon dulu sama gua. Telepon nih. Loh. Ya, halo. Gimana lu kampret? Gua udah ke rumah lu jauh-jauh. Lah, ini rumah gua. Kampret bener, gua dikadalin. Lu di mana? Gua di taman. Taman mana lu? Taman biasa. Oh ya udah gua ke situ ya. Ya udah buruan. Sini. Tunggu. Bener gua dikadalin. Bener gua dikadalin. Buset, dah malah di sini gua nyari-nyari ke rumah lu. Gua ketok-ketok gak ada siapa-siapa. Sorry, Cung, gua kirain lu kagak jadi. Makanya gua langsung ke sini. Macam bau banget lagi rumah lu. Banyak apaan tau tuh? Biasa kemarin itu bekas kemarin. Emang jadi kampungan lu? Ya udah ayo, kita main sono. Ada apaan di sono? Wah, lu nggak tahu-taunya banyak betina kampungan gua mah. Mantep itu ya. Ayo main, ayo sono. Ya udah, kita ikut aja, ayo. Ya udah, gua mau ikut aja. Bener kan lu? Bener, banyak. Apes banget Michael. Kemarin segala kena hipnotis. Michael bingung mau ngejelasinnya gimana nih sama kakak Michael. Lu kemana aja? Gue cariin kagak ada. Terus motor gue kemana? Kak, duduk dulu kak. Michael mau jelasin. Gimana? Kemarin Michael kena hipnotis. Hah? Hipnotis? Kok bisa? Ya bisa lah, namanya juga musibah kak. Itu kak, motornya dibawa orang. Apes banget Michael. Padahal udah nggak pernah mainin sabun lagi. Ah yalah, lu mah ada-ada aja lagian. Ya mau gimana lagi kak, namanya barang udah hilang mah susah kembali laginya. Ikhlasin aja gitu ya. Iya. Michael minta maaf ya. Ya udah. Woi, ada apa nih? Lu berdua-duaan kayak biji. Bagi duit sini. Bang. Ah, lu siapa? Minta duit aja. Emang lu anak gua apa? Anak abang siapa? Mereka nggak kenal. Segala pakai nanya. Gua preman di sini. Sekarang si Jokang udah agak ada. Udah gua jadiin sate. Hah? Bang Jokang. Pantesan dari kemarin-kemarin gak ngeliat. Malah pada curhat. Mana bagi gua duit? Mereka gak punya duit sama sekali, Bang. Punya duit ya, Kak? Gua juga sama gak punya. Cuma punya hati yang tulus. Geli banget gua dengarnya. Gak lihat nih aku gua. Dada di tangan. Bang. Michael beneran gak punya uang, Bang. Kalau mau jam tangan Michael aja nih. Tapi kan dek, udah nggak apa-apa, biarin aja. Ini Bang nih. Thank you. Hahaha. Nah ini tongkrongan gua dong. Mana ini? Iya. Di bener tongkrongan lu. Pada kemana? Dari mana biasa pulang kampung, jomplang. Jomplang. Iya. Jomplang siapa, Cung? Dia bos gua, Dok, juragan telur gabus. Anjay, banyak duit berarti ya bos lu. Yoi, tapi dia preman sini juga, Dok. Emang? Orang ya. Nah, ada mangsa lagi nih. Ntar gua kenalin sama Bang Jomplang kalau pengen tahu mah. Iya dah, iya. Jungsak. Cuy, bagi gua duit sini. Malak bilang-bilang, kenal juga kagak. Siapa sih lu? Jangan banyak bacot. Gua preman di sini. Lu gimana, Cung? Katanya preman sini bos lu yang si jomplang-jomplang itu. Udah biarin gak apa-apa, ntar gua urusin ini mah. Urusin gimana lu? Kenapa lu jadi preman sini? Gua punya lawan di sini sama di sini nih. Itu tato apa hasil gambar anak SD? Iya lo, mending lebih mirip jadi tukang cancimen. Malah ngeledekin gua lu. Hah? Apaan? Ngelebek. Dasar pada budak lu. Gua jodohin pala lu. Mau dong. Mau dong. Awas lu ya, gua tunggu lu pembalasan gua. Nah, preman nangis ya. Kesel dah preman yang tadi. Iya. Ajokin dia ntar yuk. Kalau Iya. ketemu. Iya kak, Michael juga kesel banget jam tangan Michael diambil. Woi. Preman baru masa sono. Gimana? Sono gua tadi ketemu di jalan. Yang tatoannya cicak itu bukan? Iya. Emeng-emeng itu siapa, Cung? Oh iya gua lupa. Ini kenalin kawan gua. Ledok bang. Ledok. Yoi. Terus rencana kita selanjutnya gimana nih? Sama preman yang tadi. Udah ayo kita cariin. Tadi jam tangan adek gua diambil juga sama preman itu. Ayo kebetulan nih, gua juga kesel. Tadi gua diomelin. Udah ayo kita cari bareng-bareng. Tadi ki jam tangan adek gua diambil sama preman itu. Berarti kebetulan nih kita kerja sama aja ya. Ya udah ayo. Tungguin aja di sini yang kita rumah Cung. Ya udah, siapa tahu nanti lewat ya. Iya benar. Kalau lewat, langsung aja. Apa-apa lu lihat-lihat. Nah, ini kan preman yang tadi. Wih anjir belagu bener lu. Sini lu. Ampun, Ike. Ike, ampun, Ike. Ah, Ike, ampun, Ike. Ah, si Jongkang udah agak ada. Udah gua jadi HP. Ini gua geli banget dengannya. Pantesan dari kemarin-kemarin gak ngeliat. Iya. Geli banget dengannya. Apa-apa kak? Jangan banyak bacot. Gua preman di sini. Gua punya lawan di sini sama di sini nih. Ya dia lu aing. Iya. Bocah sabrun. Kita main. Hati-hati nih.